Bien-aimés dans le Seigneur, alors que nous nous préparons à entrer dans ce moment sacré de communion avec notre Père céleste, prenons un instant pour apaiser nos cœurs et recentrer nos pensées sur sa présence. La prière est un privilège divin, une opportunité de parler à celui qui est le créateur de toutes choses, notre refuge et notre force. Mettons de côté les distractions, les préoccupations du quotidien et venons devant lui avec humilité et foi. Élevons nos cœurs, conscients que Dieu est ici, au milieu de nous, prêt à écouter nos supplications et à répondre selon sa parfaite volonté. Hébreux 4, verset 16 nous dit « Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. » Prenons une posture de révérence, que ce soit en inclinant la tête, en fermant les yeux ou simplement en tournant nos cœurs vers lui. Préparons-nous à entrer dans la présence de notre Dieu Tout-Puissant, avec foi, gratitude et une totale dépendance envers lui. Commençons ce moment de prière avec une pleine assurance que notre Dieu écoute, qu'il agit et qu'il répond. Père céleste, nous venons humblement devant toi avec des cœurs contrits et repentants. Nous reconnaissons nos erreurs, nos manquements et nos péchés. Toi qui es riche en miséricorde, incline-toi vers nous et purifie nos vies. Seigneur Tout-Puissant, nous nous présentons devant toi, conscients que nous avons manqué à ton amour parfait. Nous avons péché en parole, en acte et parfois même par omission. Trop souvent, nous avons ignoré ta voix douce et aimante qui nous appelait à revenir à toi. La parole déclare dans 1 Jean 1 au verset 9. « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. » Pardonne-nous tous ces moments où nous avons laissé nos émotions négatives nous contrôler. Lorsque la colère nous a poussés à dire des paroles dures à nos proches, au lieu de répandre l'amour et la patience que tu nous demandes. Proverbe 15, verset 1. Une réponse douce calme la fureur, mais une parole dure excite la colère. Lorsque nous avons été jaloux des bénédictions des autres, oubliant que tu es un Dieu qui pourvoit pour chacun selon sa sagesse et sa bonté. Exode 20, verset 17. Tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Lorsque nous avons douté de ta fidélité dans les moments difficiles, en nous appuyant sur nos propres forces, au lieu de te confier nos fardeaux. Proverbe 3, verset 5. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Seigneur, nous avons aussi péché par négligence lorsque nous avons été trop occupés ou distraits pour passer du temps dans la prière et méditer ta parole, plaçant d'autres priorités avant toi. Lorsque nous avons détourné les yeux des personnes dans le besoin, oubliant que tu nous appelles à être des instruments de ta justice et de ton amour. Matthieu 25, verset 40. Tout ce que vous avez fait à l'un de ces plus petits de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. Nous reconnaissons également les blessures que nous avons causées aux autres, parfois intentionnellement, parfois involontairement, par des mots blessants, des jugements hâtifs ou des actes égoïstes, par notre manque de pardon et notre incapacité à tendre la main pour réconcilier des relations brisées. Éphésiens 4, 32. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement, comme Dieu vous a pardonné en Christ. Seigneur, dans cette prière, nous voulons réfléchir à ces fautes spécifiques. Est-ce que j'ai honoré mes engagements envers ma famille, mes amis et mes collègues? Ai-je fait preuve de bonté envers ceux qui m'ont offensé ou ai-je entretenu de l'amertume? Ai-je utilisé les dons et talents que tu m'as donnés pour servir ton royaume ou les ai-je gardés pour moi-même? Ai-je mis en pratique ton commandement d'aimer mon prochain comme moi-même ou ai-je fait preuve d'indifférence envers les autres? Seigneur, aide-moi à regarder honnêtement ma vie et à confesser ces péchés que je connais, ainsi que ceux que je ne vois pas encore clairement. Psaume 139, versets 23 à 24. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur, et prouve-moi.
et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Psaume 103, verset 12. Père céleste, nous nous accrochons à ta promesse de pardon, car nous savons que tu es fidèle et juste. Nous croyons que par le sang de Jésus-Christ, nous sommes purifiés de tout péché et lavés de toute iniquité. Merci pour ta miséricorde infinie et ton amour inconditionnel. Seigneur, en confessant nos fautes, nous croyons en ta miséricorde infinie et en ton amour infaillible. Purifie-nous de toute iniquité et restaure en nous un cœur pur. Aide-nous à ne pas simplement reconnaître nos erreurs, mais aussi à nous détourner du mal et à marcher dans tes voies. Aide-nous à pardonner à ceux qui nous ont offensés, comme toi-même tu nous pardonnes. Remplis nos cœurs de ton amour, afin que nous soyons capables de vivre dans la paix et la réconciliation avec toi et avec les autres. Seigneur, nous reconnaissons que nous avons péché contre toi en pensée, en parole et en action. Nous avons manqué de foi, d'amour et d'obéissance envers tes commandements. Pardonne-nous, Seigneur, pour toutes les fois où nous avons tourné le dos à ta volonté et où nous avons choisi nos propres chemins au lieu de te suivre. Seigneur Tout-Puissant, en cette fin d'année, nous venons devant toi avec humilité pour reconnaître nos fautes et nos péchés. Nous savons que nous avons péché contre toi, non seulement par nos actes, mais aussi par nos pensées et nos paroles. Trop souvent, nous avons permis à l'orgueil, à la colère, à la jalousie et au manque de foi de dominer nos cœurs. Nous avons parfois ignoré ta voix et suivi nos propres désirs égoïstes, nous éloignant de ton chemin parfait. Seigneur, nous avons failli à aimer comme tu nous l'as commandé, à pardonner comme toi-même, tu nous pardonnes, et à témoigner de ta lumière autour de nous. Nous reconnaissons aussi les moments où nous avons négligé la prière, l'étude de ta parole et la communion avec toi. Pardonne-nous, Seigneur, pour toutes les fois où nous avons choisi de nous appuyer sur notre propre compréhension, plutôt que sur ta sagesse infinie. Nous confessons nos faiblesses et nos égarements, sachant que toi seul es fidèle pour nous pardonner et nous purifier. Seigneur, nous te remercions de nous permettre de déposer nos péchés à tes pieds. Nous avons foi que tu ne nous rejettes pas, mais que tu nous accueilles dans tes bras d'amour. Aide-nous à nous relever purifiés et transformés, prêts à vivre pour ta gloire. Amen. Ô Dieu, et renouvelle en nous un esprit droit. Aide-nous à repartir sur le bon chemin avec des cœurs transformés par ta grâce, comme il est écrit dans le psaume 51 à son verset 10. Seigneur éternel, nous reconnaissons que nous ne pouvons nous purifier par nos propres forces. Nos cœurs sont souvent alourdis par les blessures du passé, les fautes répétées et les pensées qui ne reflètent pas ta sainteté. Alors, nous venons à toi, source de toute pureté et de toute grâce, pour te demander de nous transformer profondément. Purifie nos cœurs, ô Dieu, et renouvelle en nous un esprit droit. Donne-nous un cœur nouveau, libre de tout péché, de toute rancune, de tout doute. Nous désirons être des vases d'honneur pour toi, remplis de ton amour et de ta vérité, prêts à marcher dans l'obéissance et la sainteté. Libère-nous de tout ce qui nous éloigne de toi, qu'il s'agisse de nos habitudes, de nos attachements terrestres ou de nos pensées impures. Nous déposons tout fardeau à tes pieds, Seigneur. Lave-nous dans le sang précieux de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, qui a payé le prix ultime pour nos péchés. Que son sacrifice parfait soit notre ancre et notre espérance. Nous croyons qu'en toi, nous avons une rédemption totale et nous recevons avec foi la purification de nos âmes. La parole déclare en Ésaïe 1er verset 18 « Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. S'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. » Seigneur, nous te demandons de purifier chaque aspect de nos vies. Purifie nos pensées, afin qu'elles soient tournées vers ce qui est noble, pur et digne de louange. Philippiens 4, verset 8. Que tout ce qui est vrai, honorable, juste, pur, aimable, soit l'objet de vos pensées. Purifie nos paroles, afin que nos bouches soient des instruments de bénédiction et non de malédiction. Apprends-nous à parler avec douceur et sagesse, pour construire plutôt que détruire. Purifie nos actions, pour que nous ne soyons pas simplement auditeurs de ta parole, mais des pratiquants actifs
de ta volonté. Jacques 1er, verset 22. Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter. Purifie nos relations en nous donnant la force de pardonner et d'aimer comme tu nous as aimés. Enlève toute amertume ou ressentiment qui pourrait encombrer nos cœurs. Seigneur, nous ne voulons pas seulement être purifiés aujourd'hui, mais vivre dans une pureté constante. Aide-nous à garder nos cœurs fermes dans ta parole et à résister aux tentations. Remplis-nous de ton Esprit Saint, qui est notre guide et notre aide dans ce cheminement. Fais de nous des témoins de ta sainteté dans ce monde. Verset biblique, « Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. » Matthieu 5, verset 8. Nous savons que cette purification est un processus, une œuvre que tu accomplis en nous jour après jour. Nous te confions nos vies, nos luttes et nos faiblesses, sachant que tu es fidèle pour achever l'œuvre que tu as commencée en nous. Philippiens 1, verset 6. Seigneur, crée en nous un cœur pur et renouvelle en nous un esprit bien disposé. Nous désirons être des enfants dignes de ton appel, prêts à te servir et à te glorifier en tout. Fais briller ta lumière dans nos vies, pour que nous reflétions ton amour et ta grâce à ceux qui nous entourent. Amen. Seigneur, nous voulons marcher dans tes voies, chercher ta face chaque jour et vivre selon ta volonté. Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta propre intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Proverbe 3, versets 5 à 6. Nous nous engageons à te servir avec fidélité, à aimer notre prochain et à faire briller ta lumière dans ce monde. Seigneur Tout-Puissant, nous tournons nos regards vers toi avec foi et espérance. Nous te remettons chaque jour à venir, chaque décision que nous aurons à prendre, chaque défi que nous devrons affronter. Nous voulons que cette nouvelle année soit marquée par une marche plus proche de toi, un engagement renouvelé à vivre selon ta volonté et un désir profond de refléter ta gloire en toutes choses. Nous reconnaissons que sans toi, nous ne pouvons rien accomplir de véritablement durable ou bon. Jean 15, 5. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. C'est pourquoi nous te confions nos projets, nos aspirations et nos désirs pour cette nouvelle année. Que ton Esprit Saint nous guide dans toutes nos entreprises et nous empêche de dévier de ton chemin. Seigneur, nous nous engageons à te chercher en toutes circonstances. Aide-nous à développer une vie de prière plus profonde et constante, à méditer quotidiennement ta parole et à nourrir notre foi par une communion intime avec toi. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. Jacques 4, verset 8. Donne-nous la discipline de consacrer du temps chaque jour à t'écouter, à te parler et à te louer. Renouvelle en nous la soif de ta présence et le désir d'en apprendre davantage sur toi, afin que nous soyons transformés par ton amour et ta vérité. Seigneur, nous voulons aussi manifester ton amour autour de nous. Aide-nous à mieux aimer notre prochain, à tendre la main à ceux qui souffrent, à partager avec les nécessiteux et à témoigner de ta grâce dans nos relations. Nous voulons être des artisans de paix dans nos familles, sur nos lieux de travail et dans nos communautés. Matthieu 5, verset 9. Heureux ceux qui procurent de la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Donne-nous le courage de pardonner à ceux qui nous ont offensés et la sagesse pour réconcilier des relations brisées. Que nos vies soient un des témoignages vivants de ta bonté et de ta fidélité, attirant d'autres âmes vers toi. Seigneur, aide-nous à demeurer fermes dans l'obéissance à ta volonté, même lorsque les circonstances sont difficiles. Donne-nous la force de résister aux tentations, la patience dans l'attente de tes promesses et le courage de proclamer ta vérité avec audace. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, versets 30 et 1. Renforce notre foi, Seigneur, afin que nous ne fléchissions pas face aux épreuves, mais que nous persévérions avec assurance, sachant que tu es toujours avec nous. Nous nous engageons à ne pas seulement être des auditeurs de ta parole, mais à la mettre en pratique dans notre quotidien. Jacques 1er, verset 22. Mettez en pratique la parole et ne vous bornez pas à l'écouter. Seigneur, nous désirons grandir dans la maturité spirituelle cette année. Enseigne-nous à discerner ta volonté
et à nous conformer davantage à l'image de ton Fils, Jésus-Christ. Nous voulons utiliser les dons que tu nous as confiés pour édifier ton Église et contribuer à l'avancement de ton royaume. Afin que vous marchiez d'une manière digne du Seigneur et lui soyez entièrement agréable, portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu. Colossiens EN versetien. Seigneur, cette année est entre tes mains. Nous déclarons notre dépendance totale envers toi et notre désir de te suivre fidèlement chaque jour. Conduis-nous sur le chemin de la justice, éclaire nos décisions et accorde-nous la paix intérieure qui vient de l'assurance que tu es à nos côtés. Que tout ce que nous faisons glorifie ton nom. Confie ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Psaume 37, verset 5. Amen. Merci Père pour ton pardon, ton amour et ta miséricorde. Merci pour tout ce que tu as accompli dans nos vies. Nous te louons et te glorifions pour ta bonté infinie. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 107, verset 1. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi avec un cœur rempli de gratitude. Nous prenons un moment pour contempler tout ce que tu as accompli dans nos vies. Malgré les épreuves, les défis et les incertitudes, ta fidélité n'a jamais fait défaut. Tu as été notre refuge, notre guide et notre force dans les moments les plus sombres. Merci pour ta patience envers nous, même lorsque nous avons failli ou douté. Merci pour ton amour inconditionnel qui nous relève et nous restaure chaque jour. Tu es un Dieu bon, lent à la colère et riche en miséricorde. Psaume 86, verset 15. Nous t'exprimons notre reconnaissance pour la paix intérieure que tu nous accordes, pour les bénédictions visibles et invisibles, et pour les leçons que tu nous as enseignées tout au long de l'année. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 107, verset 1. Merci pour les provisions que tu as placées sur notre chemin. Bien que nous ne méritions rien, tu as pourvu à nos besoins matériels, nourriture, abri, santé et soutien. Nous te louons pour les relations que tu as restaurées, pour les opportunités que tu as ouvertes et pour les obstacles que tu as éloignés. Au-delà de ces bénédictions terrestres, nous te remercions pour les bénédictions spirituelles en Jésus-Christ. Éphésiens 1er verset 3. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toute bénédiction spirituelle dans les lieux célestes en Christ. Merci pour le salut offert à travers le sacrifice de ton Fils, pour la présence constante de ton Esprit Saint, et pour l'espérance que nous avons en toi, même face aux incertitudes de la vie. Seigneur, tu nous as protégés dans des situations que nous avons vues, mais aussi dans celles que nous n'avons pas remarquées. Nous savons que tes anges veillent sur nous jour et nuit, éloignant des dangers que nous ignorons. Merci d'avoir gardé nos familles, nos amis et nos proches sous ton aile protectrice. Merci également pour les fois où tu as dit non à nos prières, car tu avais un meilleur plan pour nous. Dans ta sagesse infinie, tu nous as dirigés loin des chemins qui auraient pu nous nuire, même si nous ne comprenions pas à ce moment-là. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 121, versets 7 à 8. Seigneur, nous voulons aussi te remercier pour les moments difficiles que nous avons traversés cette année. Bien que ces épreuves aient été douloureuses, elles nous ont permis de grandir, de nous approcher davantage de toi et de développer une foi plus profonde. Merci de nous avoir soutenus lorsque nos forces nous manquaient et de nous avoir donné la victoire sur nos peurs et nos doutes. Réjouissez-vous toujours, priez sans cesse, rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. 1er Thessaloniciens 5, versets 16 à 18. Nous reconnaissons que tout concourt à notre bien lorsque nous t'aimons et marchons selon ton dessein. Romains 8, verset 28. Chaque épreuve a contribué à nous façonner, et pour cela, nous te disons merci. Seigneur, nous élevons nos voix en louange et en adoration, car tu es digne de recevoir toute gloire, tout honneur et toute puissance. Apocalypse 4, verset 11. Nous voulons terminer cette prière dans la joie et l'action de grâce en déclarant que tu es notre Dieu et que nous te faisons confiance pour l'avenir. Mon âme bénit l'Éternel,
et n'oublie aucun de ses bienfaits. Psaume 103, verset 2. Nous proclamons ton nom avec reconnaissance et nous t'invitons à continuer ton œuvre en nous. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Nous savons que celui qui a commencé une bonne œuvre en nous l'achèvera parfaitement jusqu'au jour de Jésus-Christ. Philippiens 1er verset 6. Merci Père Céleste, pour ton pardon, ton amour et ta fidélité. Merci pour chaque instant où tu as marché à nos côtés. Nous te louons non seulement pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Que nos vies soient une offrande de gratitude continue à ton égard. Nous terminons cette prière dans ta paix et entrons dans une nouvelle ère avec la ferme assurance que tu es avec nous. Entrez dans ces portes avec des actions de grâce, dans ces parvis avec des cantiques. Célébrez-le, bénissez son nom. Psaume 100, verset 4. Père Céleste, nous remettons ce nouveau recommencement entre tes mains. Que ton nom soit glorifié dans tout ce que nous ferons. Au nom de Jésus-Christ, nous prions. Amen.